Salanjutnyo, Mak. Iko agak anu jo lai ko. Ko paralu disampaikan ka masyarakat. Masyarakat, iyo, masyarakat tibo ko. Karano ko umum ko. Bak kabau dicucuak iduang, umpamo langau di ikua gajah. Tunggu lu, Mak, sabalum Mak jalehan. Baa dek Din tu? Bak kabau dicucuak iduang ah. Lai tahu kabau? Lai, kabau. Cucuak iduang lai tahu? Lai. Ayo bacucuak iduang ah. Yo, jo tali, yo. Ado tali kabau lo namonyo, Mak. Tali kalawan. Oh, tali kalawan. Ah, gitu nak, Mak. Ditanyo lu, kau lai tahu. Bak langau di ikua gajah, baa tu? Tabayang. Langau. Di ikua gajah. Ya. Siap cirik gajah. Ah, ndak tahu dia. Kalau itulah panjang tanyo dia lah, kalau kecil dia. Ah, tu, Mak. Apa ado paniang si Udin mungkin kau? Ka, nan tarakhir-tarakhir sajak tahun 70. Nan labiah banyak bak kabau dicucuak iduang tu, kakobeh nan didapek di nagari, itu laki nan takuik ka bini. Iyo bana bak kabau dicucuak iduang ado nah. Oh, maikua taruih. Iyo, so, si Polan tu lah sajak den antang ka rumah bini sari. Iyo, nah lah bak kabau dicucuak iduang. Ndak dapek malenguang ka nan lain. Iyo lah patuah sakian. Iko kan parah ko. Iyo, iyo, iyo. Nah, padohan awak barumah batanggo lo, bakurang kampuang, bakamanakan banyak lo. Tapi awak bak kabau dicucuak iduang jo bini. Iko di tahun 70-an kateh ko banyak sobok pituah ko, Mak, ko. Malah kan ado datang kamanakan ka rumah mamak, lainnyo gak bapitih ni. Tibo di rumah mamak, bini mamak eteknyo tu mancaliak aia ka dapua, babuek aia teh kok kopi. Anang kamanakan ko dek laki takuik ka bini, balipek lapan urang kateh 10.000. Kalau dahulu tu, balipek lapan. Ambiaklah sangenek nampak tu dek etek ang ko. Tu kan bak kabau dicucuak iduang. Takuiknyo ka bininyo, maagiah pitih ka kamanakan. Iya, iya, iya. Kalau mestinyo, kalau caro urang sisuak kan indak dah. Ka pai kamanakannyo lai, lah suok jo etek ang. Lu lai, tadi sudah maanta kopi tadi, dak sasuok. Atau ku anta lo den sorai etek ang ah. Kamanakan ka pulang aleh, si otonyo tu, bali minyaknyo sagalo macam. Nah, iya. Takah tu andaknyo bini mamak ko magiah pitih, kok ka dapek tu. Kok ka dapek. Ah, kini indak. Andoan-andoan. Ah, nyo lipek lapan urang kateh 10.000. Ambiaklah sangenek. Tibo ko. Nampak lo dek etek ang ko. Terlalu takuik ka bini. Akhirnyo di tahun 2000 kateh ko, ado lo ISTI namonyo. Ikatan Suami Takut Istri. Oh, istri. Ah, tu iyo nak bak kabau dicucuak iduang. Sudah tu, bak langau di ikua gajah. Gajah tu, kalau cirik gajah tu durian, itu di amak lamak na tu. Iyo, gajah dak kalua dalam cirik, nyo bulek itu. Nyo bulek itu, nyo palun jo daun ilalang. Yo. Ah, nyo takah itu je nyo. Tu iyo lamak. Iyo. Artinyo, banyak nan elok untuak langau nan kalua di ikua gajah ko. Akhirnyo langau barungkuang kian. Ndak pernah tangganyo doh. Jadi kalau iko, ko kan ampiang samo jo nan tadi. Inyo itu so nan tantu di cirik ikua gajah tu se, ndak tantu dinyo nan lain. Ah, kalau bahaso nan labiah, nan lainnyo kan, urang laki bini ko bakecek inyiak Parapatiah. Ado nan bak lapiak buruak jo jawi, ado nan bak lapek jo daun pisang. Iyo, iyo, iyo. Ndak bana, ndak pernah carai sabanta doh tu. Baunjo-unjo sataruih. Lapiak buruak jo jawi, agiah lah lapiak buruak ka jawi, iyo nan lamak ni. Iyo nan nyo kumbah tu. Ndak tantu ke nan masiak tu dinyo. Ah, cuma, kalau awak ka rumah urang, kalau awak ka babini, andaknyo iko ko awak latiah sajak jolong. Jolong babini tu. Dilatiahnyo, baa paliang tidak. Kok lai barasaki, kito bisuak bapiak. Iyo dah. Kalau dunsanak uda kamari, agau magiah pitih yo. Kok lai barasaki awak. Kalau dunsanak kau kamari, uda magiah pitih. Agau kok kau nambah, jan labiah pado uda magiah. Timbal baliak bantuak tu. Baru, agak bajilah-jilah, bakecek pantun Mak Sawir, Batu Sirah ambiak panembok, panembok sumua dalam tansi. Barila-rila mangko elok, ibaraik urang jua bali. Jadi, a sajo nan dikarajoan ko ikhlas. Iya, iya. Batarang-tarangan tibo baliak. Malah ado urang kini maagiah pitih ka dunsanaknyo tanpa satahu bininyo. Dalam Islam kanai tu. Bohong, bohong. Bohong. Dalam hukum Islam kanai. Nyo maagiah pitih ka kakaknyo, nyo maagiah pitih ka adiaknyo, tanpa satahu istrinyo. Kalau manuruik Amak tu karajo nan salah tu. Ndak bapandidikan berkeluarga. Mestinyo ndak, kalau a sajo nan ka diagiah ka dunsanak bini ko, tahu awak andaknyo. A sajo nan ka diagiah ka dunsanak awak, tahu lo bini awak andaknyo. Jadi timbal baliak tu. Tu bajujur-jujur, kalau tahun-tahun 80 buku putiah namo. Dibarasiahan buku ko dulu. Jaleh-jaleh, ha. Wah, jaleh-jaleh, supayo jan saketo, baulang buku baru baliak. Awak manggaleh ko piak a. Anak manggaleh ko lah masuak pitih dari amak ko 4 ringgik sari. Kok lai baruntuang, lai elok langkah awak, iko ko, kok datang dunsanak Uda kamari, agak maagiah pitih ya. Uda manambah. Tapi ndak sampai saparo dari nan agak agiah tu doh, kok kijok-kijok sajo awak. Kalau dunsanak kau kamari, adiak kakak kau kamari, patuik diagiah pitih, Uda lo maagiah. Agak manambah. Baru bajilah-jilah di dalam keluarga ko. Jan basisuruak-sisuruak. Iya, iya, iya. Ndak dominannyo doh itu. Iya. Kalau dibaok ka anu ko, nan sabalun nak dibaok. Udin paham ndak carito ko? Yang bajaleh-jaleh ka. Kalau itu ndak di keluarga sajo tu doh. Iya. Itu dibaok, kalau baok kini ka dunia sosial, oke? Iya. Iya. Atau dunia politik, dunia kehidupan. Iya. Bak cando kabau dicucuak iduang, wah. Baa caronyo ko mancaliaknyo ko? Baa caronyo, Mak? Ndak bisa awak mangaringkang lai. Nan dikecek Ngku Manda lah iyo sajo awak. Itulah patuah sajo lai. Makonyo ado pituah. Taimpik nak di ateh. Iya, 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 iya. Paradok dari taimpik nak di ateh tu, kalau tangan lah biaso taimpik, awak manampuang tangan ka urang lain, kano samang dapek pitih taruih, kadang-kadang ndak saimbang gaji jo nan diagiahnyo doh. Gadang diagiahnyo pitih pado karajo nan awak karajoan. Ko kan taimpik tangan. Iya, iya. Kalau tangan lah taimpik, baa ka malawan inyo? Lai talok awak di ateh inyo sudah tu lai. Sahinggo a nan disuruah, barangkek taruih. Dikarajoan taruih. Ko ndak buliah doh. Ndak buliah nan sabananyo. Patuah ka urang malabiah patuah nan patuik ndak buliah. Ndak, tu nyo. Apo, Din? Alah tabayang tu, Din. Patuah ka urang malabiahi patuik nan patuah ka inyo. Iya. Ndak buliah. Ndak buliah. Yo, tantu ado batehnyo. Oh, iyo. Jadi, kalau ado batehnyo tu, bacupak gantang lah panuah, saba dak siko talataknyo. Ado lo kajinyo. Paham tu? Nan saketek paham, Din, ndak saketek ka? Bacupak gantang lah panuah. Saba dak siko talatak. Batinju salasai sudah.